Hai guys, jumpa lagi. Kali ini kita akan membahas mengenai bahasa Melayu di Malaysia. Masalah ini berkaitan dengan bahasa Indonesia karena dalam menduniakan bahasa Melayu, Malaysia berusaha pula mengklaim bahasa Indonesia. Yuk kita simak ya. Pada dasarnya strategi Malaysia mengenai bahasa Melayu ada dua. Pertama, Malaysia berusaha menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa perpaduan di Malaysia. Tapi upaya ini gagal karena kaum Cina dan India enggan berbahasa Melayu. Anak-anak Cina dan India di Malaysia belajar bahasa Melayu biar lulus ujian sekolah saja. Bahkan anak-anak Melayu pun lebih suka bahasa Inggris. Kedua, Malaysia juga berupaya menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa dunia. Hal ini juga gagal total. Bahasa Indonesia lebih mendunia. Bangsa Indonesia juga tak sudi, bahasa Indonesia disamakan dengan bahasa Melayu. Kita mulai dulu dari yang pertama, seperti yang disampaikan dalam video berikut. Bahasa sebenarnya melambangkan pemikiran, melambangkan akal budi. Maknanya kalau kita mampu memiliki bahasa yang baik, bahasa yang tinggi, itu melambangkan ketinggian tamadun kita. Satu. Yang kedua, dalam bahasa juga ada ilmu. Maknanya setiap kali kita bertutur, bercakap itu ada perkara-perkara yang kita maksudkan. Kalau kita tidak menguasai bahasa dengan baik, maka itulah lahirnya bahasa-bahasa bahasa kasar yang bukan daripada jati diri bangsa kita. Jadi maknanya pengukuhan kepada aspek penguasaan bahasa kebangsaan yang baik, di samping sebagai alat perpaduan sebenarnya lambang kepada ketinggian tamadun seseorang. Sebab itu kita ada istilah bahasa santun. Kita ada istilah bahasa yang beradab dan bahasa yang berilmu, bahasa yang berbudaya. Bercakap tentang bahasa bukan soal perkataan saja, tetapi soal pemikiran-pemikiran yang terkandung di dalam bahasa itu. Sebab itu kalau kita nak mengenal tamadun yang hebat, tamadun yang besar, maknanya kita lihat dari segi aspek kekuatan bahasanya. Dan sebab itu dalam konteks kita di Malaysia, bahasa itu jiwa bangsa. Jadi kalau kita sendiri tidak menggunakan bahasa kita dengan baik, dengan betul, dengan berilmu, maka ia tidak dapat melambangkan jati diri bangsa kita. Bangsa dalam konteks ini bukan bangsa Melayu, tetapi bangsa Malaysia yang terdiri pada pelbagai kaum yang kita sebut tadi. Itu yang saya nak tekankan di sini juga. Dan mungkin juga sedikit untuk bagaimana caranya untuk masyarakat kita di luar sana untuk lebih bangga menggunakan bahasa kita, kerana bahasa ini saya juga selalu melihat bagaimana bahasa itu merupakan identiti kepada sesebuah bangsa. Masyarakat pelbagai kaum, apabila kita merdeka, satu kelebihan yang ada pada kita ialah kita ada bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan kita. Di setengah negara lain, mereka terpaksa meminjam bahasa penjajah sebagai bahasa mereka ataupun bahasa kedua mereka. Dan sepatutnya menjadi kebanggaan kepada kita apabila kita merdeka, kita ada bahasa yang baik, bahasa yang kukuh, yang menjadi alat perpaduan. Dan ini pun sebenarnya wasiat raja-raja kita mengatakan diizinkan, direlakan merdeka tanah Melayu itu dengan syarat antara elemen penting bahasa Melayu dijadikan bahasa kebangsaan, bahasa rasmi. Jadi sepatutnya timbul kebanggaan kerana kita ada bahasa kita sendiri. Kalau sebagaimana kita lihat negara lain, misalnya Perancis, Cina, mereka sangat bangga menggunakan bahasa mereka, dan kalau kita kaitkan bahasa sebagai alat kemajuan, orang mengatakan bahawa ada sikap yang tidak berapa positif, mengatakan bahawa dengan menggunakan bahasa sendiri kita susah nak maju. Tetapi kita bayangkan Perancis bahasa sendiri, Jerman bahasa sendiri, Cina bahasa sendiri, Korea bahasa sendiri, Jepun juga. Tapi kesemua negara yang saya sebutkan tadi dengan menggunakan bahasa sendiri merupakan bahasa negara yang menguasai ekonomi dunia dan juga menguasai teknologi dunia. Sebentar ya guys, posisi bahasa Melayu Malaysia dan bahasa Indonesia jelas berbeda. Keduanya memang sama-sama resmi bahasa negara, tapi bahasa Indonesia berhasil menyatukan bangsa. Sementara bahasa Melayu Malaysia masih gagal menjadi bahasa persatuan. Yuk kita lanjut lagi ya. Nah, selanjutnya kita simak cara licik Malaysia yang ingin menduniakan bahasa Melayu. Mereka mengklaim bahasa Indonesia. Ada orang yang berpikir, selagi masalah bahasa dalam negara tak selesai, jangan fikir masalah bahasa di luar negara. Yang saya kata mesti berjalan serentak. Nah, tunggu selesai masalah dalam negara, sampai kiamat akan selesai. Jadi mesti serampang dua mata. Yang dari luar negara perlu dibuat juga kerana ada sokongan moral, sokongan psikologi apabila orang asing bercakap dan menggunakan bahasa Melayu. Saya ingat waktu saya mendirikan MABAM, Majlis Antarabangsa Bahasa Melayu,
International Language Council dulu. Saya jadi setiausaha agung ni. Jadi saya datangkan Profesor Nothoper dari Frankfurt University, Profesor Adler dari Leiden, Profesor Chung dari Korea, Profesor Wu Chongwu dari China, Profesor Samurai dari Jepun. Saya tak ingat sebut Profesor Samurai lah. Kita masukkan di pentas TV. Besoknya bertalu-talu orang telefon, orang email, orang SMS. Waktu itu WhatsApp belum lagi SMS. Kami tak menyangka hebatnya bahasa Melayu di mata dunia. Itu kesan psikologi. Orang pun diadakan pertandingan tahunan, pertandingan antara bangsa, pidato bahasa Melayu, Piala Perdana Menteri. Pelibatan 60, 70, hampir 180 buah negara asing. Ya. Tapi bagaimana susulan follow up, susulan pada itu. Jadi saya melihat bahwa perancangan bahasa di luar negara pun penting digerakkan kerana itu ada impak, ada dampak, kesan positif pada perkembangan dalam negara. Membina balik keyakinan warga negara yang tak yakin ataupun kurang yakin ataupun kurang sedar akan kehebatan bahasa Melayu. Di Eropah, bahkan di seluruh dunia, telah dihitung waktu itu lebih kurang 120 institusi pengajian tinggi pendidikan yang memberikan perhatian sama ada khusus postgraduate atau pasca siswaza, bahkan ada undergraduate. Waktu di La Rochelle University saya membuka program itu dengan siapa tu yang dari Perancis dulu lama yang mengajar di UM. Ya, itu peringkat undergraduate, PhD, dan pokoknya ada 100 lebih perhatian pada pengajian Melayu Indonesia. Kita masuk Indonesia, kan? Melayu, Malaysia, Indonesia itu tidak berpisah. Pokoknya ada 100 lebih perhatian pada pengajian Melayu Indonesia. Kita masuk Indonesia, kan? Melayu, Malaysia, Indonesia itu tidak berpisah. Itu dalam alam Melayu atau dunia Melayu. Di Amerika Utara, di California, di Wisconsin, seorang PhD student saya dari BFC itu dah dapat PhD baru ini di universiti yang terkenal, tempat Persamaan Sweeney dulu. Saya lupa apa, universiti apa itu. Pokoknya di seluruh dunia. Itulah dua upaya Malaysia berkaitan dengan bahasa Melayu. Kedua upaya itu bisa-bisa tidak membuahkan hasil. Kini orang Malaysia tentu tidak percaya bahwa bahasa Melayu telah mendunia. Faktanya yang mendunia adalah bahasa Indonesia. Karena tidak percaya bahwa bahasa Melayu telah mendunia, jangan-jangan mereka semakin enggan menggunakan bahasa Melayu. Terima kasih guys sudah menonton video kami. Sampai jumpa lagi.